Дзӕуджыхъӕуы райдыдта хъармгӕнӕн ӕмгъуыд. Ивгъуыд ӕхсӕвы Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕт бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты дӕр хъармгӕнӕн системӕтӕ скусын кодтой. Синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ иннӕ къуыри фӕуазал уыдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы температурӕ ӕрхаудзӕн 8 градусӕй къаддӕрмӕ. Коммуналон службӕты кусджытӕ рагагъоммӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой уазӕлттӕм. Кӕм хъуыди, уым хъармдӕттӕг хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты, аиварс кодтой Барбашовы уынджы ӕмӕ Доваторы проспекты ӕппӕт аиппытӕ дӕр. Уӕдӕ Весеннийы уынджы хъармгӕнӕн хӕтӕлмӕ дӕр специалистты зӕрдӕ нал ӕхсайы. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад ӕмӕ энергетикӕйы министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Нӕ горӕты адӕм ӕнӕтӕвдӕй нӕ баззайдзысты. Дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ иууылдӕр хӕдзӕрттӕ сраст кӕндзыстӕм. 107 котельный горӕты чи иууылдӕр сихормӕ кусын райдайдзысты ӕмӕ нӕ хӕдзӕрттӕм тӕвд райдадзины цӕуӕн.